Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam juga kepada saudara-saudara dan kawan-kawanku semua. Semoga kita semua diberi kesehatan, keselamatan, dan juga makin banyak rezeki. Amin. Kali ini saya ingin share pengalaman saya yang kemarin mencoba memperbaiki mesin cuci satu tabung merek Samsung. Kerusakan pada tombol-tombol yang nggak mau fungsi alias mati total. Di sini langkah awal saya ngecek terlebih dahulu jalur atau kabel tegangan PLN yang masuk ke modul ada atau tidak. Takutnya ada kabel yang putus, mungkin kemakan tikus atau mungkin karena apa aja yang bisa mengakibatkan putus sambungan. Alhasil menunjukkan oke, tegangan bisa masuk ke modul. Langkah berikutnya saya di sini mencoba untuk membongkar modul dengan cara mengupas bagian belakang mobil yang tertutup atom, pas di bagian belakang PCB power supply, guna mengecek power supply terlebih dahulu untuk memastikan tegangan DC-nya. Dan benar juga, di sini untuk tegangan power supply untuk DC terlihat gak wajar. Indikasi awal langsung cek ke komponen, terutama dioda. Alhasil ada satu dioda yang short atau rusak. Akhirnya segera saya ganti, dan untuk elko power supply juga saya ganti sekalian. Takutnya juga udah keren. Lagian juga harganya juga murah daripada nanti bolak-balik bongkar modul. Setelah kepasang semua, saya coba untuk menyalakan. Alhamdulillah modul udah kembali jalan. Sekian video dari saya, dan saya ucapkan terima kasih sudah berkenan untuk mampir di channel saya. Dan juga jangan lupa klik tombol subscribe, like, dan share agar supaya channel ini bisa terus berkembang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam juga bagi yang lainnya.